tikhale tikukambirana nkhani zimene tikambirane lero tikupitiriza mmene moyo wa ine m'bale wanu wayendera komatu pamene tikufotokozera mpingo tamvera sitili kufotokozera kuti ikhale mbiri chabe ayi imene ndikufotokozera pano sichokera afe chabe ayi koma kuti mmene ndifotokoza muthe inu kupeza ndi kuona kuti kumwamba kuli Mulungu mukhale nawo mtima mkati mwanu wozindikira ndi kudzidalira ndi kumkhulupirira Mulungu amene adakuyitanani kuti ali nako kuthekera Mulunguyo koyitananso ena amene anali m'mayenje akundima ukutsimikizirani inu umboni wogwirika kuti simupembeza chabe koma mupembeza moyo umene ungafukule zinthu zobisika mutayiranji nthawi ndi zinthu zing'ono ngati Mulungu adamasula ife amene tikuchokera kutali kozama kumatope. Musazitayise nthawi abale anzanga kukayikakayika. Mulungu wanu ndi wamphamvu wathandiza inenso kukhala monga inu mulili. Choncho mmene tikambirana zinthu izi musangozitenga kuti kunabwera wina wache ende anali wa sataniki basi zapita. Ayi, cholinga changa sikuti ndingozivula zina mwe zimene ndilongosola zochitisa manyazi zosakhala bwino koma ndinena izi pamaso panu kuti inuyo muzindikire kuti ulendo wopita kumwamba ulipo ndipo mmene mupembeza simupembeza chabe ayi. Kuti zikumveka mpingo izi? Choncho khulupirirani Mulungu kuti alipo. Pasakhale vuto lililonse lokopsani limene inuyo mungakayikire kuti Mulungu angakuomboleni. Adawombola ine bwanji? Inu muchedweranji? Ndikudzigwetsa mkhayi mwanokha. Tatenti penye maso kutsogolo posachedwa lipenga lilira. Tikwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano tipita tipumule. Musakayike okondedwa, chipulumutso chanu ndi ulendo wanu suli wophweka. Tamverani okondedwa, ngati mufuna kulowa mu ufumu wa Mulungu sizophwekayi. To get a membership in kingdom of God is not easy. Choncho pakufunika inu ndine tilimbe mtima chifukwa tsopano ulendo tikuserereka posachedwa tifika. Tamverani, dzulo tinalekezerana paumboni kufotokozera mmene ine ndayendera. Ngati inu mukumbukira bwino ndimafotokoza kuti nditatuluka chipembedzo cha Chisilamu osati kutulukiratu koma tsopano ntapemphedwanso kuti ndijoine chipembedzo cha Satani. Ndinapereka nsembe, ndinakuonesani zizindikiro mmene ndinalowera chipembedzo cha Satani. Tinalekezerana pakuti atatenga magazi anga nkwayeza adawapeza kuti akukwanira mmenemo adapezamo eni yakewo ndi miyezo imene amayika yoyezera magazi. Inu mati gulu B, gulu C, gulu O, koma iwowo amati DMX. Ndiye DMX timfotokozera bwino mpaka ukazapezeka kuti muzathe kumvesesa kuti kodi munthu umajoina bwanji sataniki ngati pali mfundo zakulumikizana ndi magazi. Koma nati nditapereka magaziwa nandiyeza adandisankha tsiku lomwelo kukhala wansembe woti ndidzibweresa ku chipembedzo cha sataniki magazi osakhwima. Ndikhulupirira tinayambira pamenepo. Adandipempha kuti ndipitise magazi osakhwima. Ndimanena kuti lero ndikufotokozerani kuti kodi chimene chinchani. Tinanena kuti magazi osakhwima amapezeka kuyambira pa mimba imene mzimayi watenga mpaka kukafika kamwana katabadwa mwina kulekeza zaka 4. Timanena kuti mkati mwa magazi kapena mthupi la munthu mumapezeka kolajini. Ndiye chipembedzo cha sataniki ku dziko lapansi chidapeza kuti thupi la mwana limafewa bwino chifukwa chakuti muli kolajini wambiri. Ndiye amatenga kolajiniyo ndikupita kukamugulitsa ku makampani amene amapanga zodzoladzola ku dziko lapansi kuti mzimayi mzibambwe akadzola thupi lizifewa lizioneka ngati kamwana
amafewetsa mukadzola mafuta opangidwa ku makampani kama pangisa chikopa pyaluko ndi collagen amene amayikidwa mmafuta odzola. Mwina mungodzi wako izi kuti makampani opanga zodzoladzola ku dziko lapansi lonse mukaphatikiza alipo 98. Kodi zikumveka izi? Koma makampani 72 onse anagudwa ndi zipembezo za satanic worship. Anzathu achipembezo cha sataniki mundimvere makosana ndi olemera kwambiri, ndiyeni chuma ku dziko lapansi. Ndiyeni chuma ku dziko lapansi. Ali ndi njira zambiri zimene adapeza kuti akhoza kuonongera mpingo wa Mulungu, ana a Mulungu, anthu opembeza kuti agwetse mphwayi. Ndiye adapeza kuti pofuna kuyika ziwanda ndi kutsokoneza chikhirisitu kuti tagwetse mphwayi m'mayimidwe, tiziyikamo zinthu zathu muzodzoladzola, tiziyika zinthu zathu mzakudya. Nthawi zina mumagwetsedwa mphwayi muli kuoneka ngati munafuna kupemphera, koma kenako muona kuti ayi, Atate wakumwamba muzina la Yesu amen. Kufuna kwanu kunali kwati mukadapemphera 1 hour, koma yakanika suzumirani mukudya cha mukuzola chani. Ndi plani yaikulu imene ziwanda zachita ku dziko lapansi kupyolera mwa anthu amene adavomereza kupembeza ziwanda. Choncho okondedwa, ine ndinasankhidwa kuti ndizibweretsa magazi osakhwima. Ndimapeza bwa nkhani ndachidule komanso yosavuta. Tamverani, chipembezo cha sataniki chili ndi ndalama zambiri, ndiye chidalemba anthu ntchito amene adachijoyina. Mukapita mu Mzuzu mupeza nyumba zilipo zinayi zitatu, mukafuna mawa nzikakulozerani kuti nyumba yake ndiyi, nyumba yake ndiyi. Mmene makampani ni mabungwe achipembezo cha satana adapanga lendi kukhalamo mamembala awo. Mulilongwe muzipeza, mu Blantyre muzipeza. Ndangomva kuti kukalonga apezaso zina ziwiri, pankhatape apezaso imodzi. Mmene akupanga renti mamembala achipembezo cha satanic worship. Now, ifetu adatipempha kuti tizichosa ndi kupitisa magazi osakhwima ku sataniki kuti adzikapangira mafuta odzolawa. Tamverani okondedwa, kachosedwe kake kamakhala kakuti sopano tikuyenda pa msewu. Nafotokoza dzulo ntakoka mala yawo mu mtunda, nanena kuti zipyera mukuzionazi mmene mutidayikamo kanthu kamene kamatchedwa kuti kalaino. Kalaino mwa njira ina ndi chipangizo cha ziwanda chimene chimamdziwisa munthu mmene alili. Wasatanikiyo kukudziwani mmene iniyo mulili. Kalaino amathandiza zimenezo, chimene maprofeti ndazibusa achinyengo ku dziko lapansi amagwirisa cha ntchito polotera za mavuto wanu. Ndiye kamene kadali apaka ineyo nkamayenda ndikakumana ndi mzimayi oyembekezera, dzanjali limagwedera limene kupita pansi. Ndoti ndimadziwa kuti oho, ndoti ayayawo ali ndicha, ali ndi mimi. Kodi zikumveka zimenezi? Na utamverani, ino amene mmangodzuka mamawa azimayi ndi azibambo, amene chikhristu chanu ni chongojoyina nkulembetsa koma simuli choncho mkati mwa mtima mwanu. Yesu tikunenayi sali mkati mwanu. Inuyo automatic ndi zakudya za chipembezo cha satani. Chikhalire mukumanyamula nyimbo, chikhalire mukumabwera. Okondedwa, talekani kupembeza mchipembezo cha thupi chauje. Nthawi sili pabwino kumbali yanu. Tikapeza otero mmasomo tikayang'ana pa, ndiye timadziwa kuti ndi mzimayi ali ndi mimba, ndi wachipembezo chakuti, koma mchipembezo chabe mkatimu mulibe choti opsa. Ndiye tikatero palibe kanthu ndi wapabanja, tikamuyang'ana tikati asisi muli bwanji. Chifukwa chakuti mphamvu ina yake yoyipa yapita mthupi mwace pa nthawi yomweyo, amafokeratu mutuzwe
basa singovomera muli bwanja sisi tili bwino kai ndikukufunani zikutere haya basi kenako njetita komatu ine bambo Mungu ndionera mundine wota woyembekezera njetita ndiye ife timanena kuti palibe kanthu mimba imene ndita chifukwa ine wenda kukonda kwambiri makobirita kuta kupere tikatero ndiye kuti nkhani ya asisiwa ikafikira tu kwawo kwa mai yake akakafika so kwawo palibe makolo chimene akanene ndichongoti nangatu abambo auje ndiye mwata amene basi ndikusiyana nawo ndiye nyumba zija ndazinena kuti zilipo mtauni ndiye timapita kumeneko kodi mulinda omakosana ndapeza customer kodi kumveka ndiye niota ninimo sopano tulukanimo ndiye kuti nsikana uja ndikumuza takulu ineyo ndikukwatirani ndini nyumba mtaunimo ndiye ineyo ndikuganiza kuti ndituluse wa renti wewe ukatanimo ukalowe zonsezo tikuwenderera chanicho makosana ukuti kuchoka kufunika Ambuye ndipo nyengo inoyo dziko la pansi likuchita zinthu zosafunika ino ana Mulungu pezani chikhulupiriro chimene chingakupulumuseni kumphamvu yoyipa ya mdima uno kodi zikumveka isi ndiye kuti tipanga nyumba ija tintulusa tikalowa banja atu pamenepo ndiye kuti ndinu yolatha mwamva baba ndiye kuti asiyana nanu palibenso chotani pamenepo chosalira mulaphera kuyilirira mimba yanuyo sizigwira ayaya wafoira chifukwa mkati mwaomolo masenga sakumva kanthu makobira kuchucha magalimoto oyendera amba kugudwa mpaka apongozi palibe china kupita inu kutukanidwa basi choka mwini mimba ndiyanga kani tikatero ndiye kuti sopano timayamba sikero tipita sikero yakuno kamodzi kachiwiri kaine nimapita kukhomoko amama ine ndikuganiza kuti nthawi ina ndidzakakhale ku America ndiye sindikufuna mwana wanga abadwire kuti ndikufuna ikakhale nzika ya dziko la America ndiye amamawa tikuyamba sikero kucha ku America ndiye kuti tiyamba mwezi kayango chinayi tikwera ndege ulendo kokapanga cha sikero tibwerera kukapanga sojani sikero tibwerera ndiye kuti pomapita ulendo wachitatu yapya ulendo uno tikachedwa ndikuganiza kuti ndiwo kachira ndiye tikafikadi kumaloko kumene konso kuli manyumba ndi zipatala zomwe za chipembedzo cha Satana akatilandira nkumakhala mnyumbamo nthawi ikakwana yoti apitadi angomva magalimoto mambo asipanja pa ngini za ulemerero ndithu ulendo koma kakafika kumeneko chobadwacho sichikataniso mwanawe wafera komweko ndiye tingotumiza uthenga kumudzi nanga alipo sadziwa kuti munthu umadusa padera alipo sadziwa mapeto ake kuno makolo angota angovomera apepani sizinakhale mino basi bambo zitanini zibwerani now mwana wa choncho ndiye kuti amatha kutipasa 3 to 4 liters ya collagen yokhatamira bwino imene tipakapita kwa ni makobiri tundune nawo si ulere kodi zikumveka isi makosana chithandizo kapena kuti ntchito yoyamba imene ndimagwira ku chipembedzo chimenecho ndimene ndakuwuzani kanthu amayinda bambo nthawi zonse muyenera kudziwa kuti Satana ali tcheru ndi thupi lanu ngakhale kuyembekezera kwanu mpaka tsiku limene mwanayi azikabadwa ziwanda zimakhala zili to mzipatala za azamba kuyembekezera zobadwazo kuti asokoneze apange mbado wasamvera Mulungu kutsogolo kwa nthawi kupombonezeka kwina kwa anaku mwadabwe pamene adakabadwira mpati mzamba wanu anali ndani Ambuye akuthandizeni okondedwa imene inali ntchito imene ndakhala ngati kuti tayigwira atatipasa nyota zimenezi zopitisa magazi osakhwima ine ndili pano okondedwa ndiye kuti zikandikayikitsa kuti azindivuta kuchedwa ndiye kuti ndimangolimbikira ku nyumba ndiye kuti madamu ayime ndiye kuti ndikufuna kutenga yanga yomwe
ndili pano anga omwe folo abwino amene ndatengapo makosana mmene mukhulupirira Mulungu ndikupembedza Ambuye tipemphererane wina ndi mnzache kuti pamene lipenga likulira tikafike kumwamba kuti nafenso amene tidachimwa kochimwiratu tikapeze chisomo. Nthawi zina timakhala nkukayika kuti koma Ambuye munandikhululukiradi malinga ndikuzama kwa zoyipa zimene tidapanga. Kodi zikumveka izi? So pamene pamasamu aka amakhala chonchi inu azibambo nonse ndinu mboni kuti moni ntakufunsani kuti moni wapadzanja akazanu mudapasali tichikwatizane. Moni wapadzanja mudapasali mwina mukutazaka zikumveka panopa mmangoti hai kandi haki kandi chani basi za mmapasana ngati moni wapadzanja. Moni wapadzanja ndi wovuta kwa anthu abanja. Koma tsopano ine mbati nkaona kuti apapa kakwana mmene kalilini ndoli nikangofika nyumbamo ndifikira kuti amake mwana mwasula bwanji ndoli akangoti dzanjali wandigwira pokasamba ndiye kuti akati ndidusise dzanja apa angomva choti the zayambika ndiye kuti ine nthamanga ngati wachifundo bigiri mmanja bakhalani apa ndiyembekezere kaye kugwiragwira ngati ukuyang'anayang'ana makili uchedwe uku ngati ukutere ukuyembekezera. Kodi mukumvesa okondedwa? Ntchito izi ndi za ndima zimene ine ndapanga. Koma okondedwa ndinene kuti ngati tundayima pano ndikuntama Mulungu wakumwamba amene ndi wachifundo chonse wathandiza ine musachedwe. Mulungu mukuntumikirayo ndi wamphamvu kwambiri. Kodi zikumveka izi? Tamverani okondedwa. Mwana wa mfulu amataya buledi kudzala, koma mwana wa kapolo amapita padzala nkumasuzumira buledi nkumalira kuti kwathu sitimataya buledi. Mwina chifukwa mabalira mu Advent ndinu ma Adventist kuchokera muli wana mungachitaye chakudya tikuphunzirachi, koma to akapolo kunjakwa kuchiririra kwathu sitimataya prophecy, kwathu sitimataya end time message, kwathu tizofunika akuzisowa nzana kuyenda pupulipupu kusakasaka timabuku timene mudalemba totayika pansi ni buledi watayidwa. Kwa inu ngati mfulu musamataye chinthuchi nchofunika pamaso pa Mulungu. Kodi zikumveka zimene zamayenda baba okondedwa? Inali ntchito imene ndagwira sipokhapayi konjezera pamenepa munthune mukundiona ine ndapangapo zinthu ziwiri zitatu zosavuta kwambiri. Sindingafotokoze zonsezo koma ndingokufotokozerani chimodzi mwa icho kenako ndipite pa chinthu china. Ine ndine Twaib Ahmad Hamid Ali, ndasankhidwa ku chipembedzo cha satanic worship. Tsopano chinthu choyamba chimene ndidapanga chimene sindikufuna kuti iniyo ndikusiyeni osakuuzani kuti mudziwe ndipo muntame Mulungu wanu kuti akulu wa Mulungu adachitira chifundo ndisanjerere Mulungu wanga nachi. Ku dziko lapansi lino kuli maguwa ansembe amene mpaka lero akuperekabe nsembe za anthu mchingerezi ndezimamveka bwino human sacrifice. Kodi zikumveka zimenezi? Maguwa ansembe amenewa alipangapo koma nitakupasani limodzi lodziwika. Guwa la nsembe limeneli lili ku Mexico, lili ku mtundu wa mwenye Azteki. Ndipo guwa la nsembe limeneli la Azteki ndi pamene anthu amaperekerapo nsembe. Musapusisidwe ndi boma ndila chinyengo lililonse pasi pa nthaka, ndipo mchilombodi musakayike anu. Chifukwa UN imadziwa kuti kuli guwa la nsembe la Azteki limene ma vampires I'm talking akudyako anthu koma alizi sachita kanthu. Boma la Mexico likudziwa, America ya mphamvu imadziwa, Britain ya mphamvu imadziwa, China ya mphamvu imadziwa. Sipanga kanthu mpaka lero kumeneko anthu amaperekedwa amoyo kupereka nsembe. Ndiye ine pamenepo ndaperekapo nsembe maulendo awiri kapena atatu.
zimakhala bwa mumantenga munthu kuno kwanu ndi wakugana utenga wakwanu, wakumalawi utenga wakwanu, mumcheza naye achimwene muli bwanji ndili bwino kani, mukuoneka kuti muli ndi mavuto kwambiri, chavuta ndi chanu, nimayanga na ganyu ndiye sindikumpeza, chabwino mmakhala kuti, nimakhala kwakuti, tandipaseni nambala mawa ndikuimbira, kumuimbira tabwera na chimwene tikumane pakuti 10,000 imukadye musadandaule, 2,000 imukadye musadandaule. Siku lina timati ndikaone kunyumba mwamakatu munthuyo, tikaone kunyumba kafika kunyumba akasanu ndi awacha bwino alamu 20,000 imuyambe mandazi sizili bwino pakhomo amene wandanzanga. Kenako mumapita nkwauza kuti amwene bwanji ndikuthandizeni kupeza ntchito ku dziko la kunja, anzanga kufuna wantchito, mungalole? Munthu amwene angalole kukana angakane kunja ndi amalola mwansanga. Kenako akavomera tipanga chilichonse, siku lonyamuka ndiye kuti chithumba cha makobiri 2 miliyoni kwasira madamu, sitikudziwa kumene akupitako, mwina ntchito ikachedwa kupeza, ndiye kuti ndi ulendo. Mukakafika kumeneko kungofika ndayo yomwe ayimbe foni, akulu kuno ndatani ndafika, ntchitonso ndatani ndayamba. Kodi zikumveka? Kumeneko alamutu kuna chimwena cha ntchito atani ayipeza, kulankhulana bwinobwino. Komatu munthuyo ukangontenga kuno ndikukaponda mdziko mukupita nalolo, waponda mu America ndikukangolowa nyumbayo yekha amadziwiratu kuti basi ine panopo ndatani ndatha chifukwa chilichonse nchokakamizidwa, lankhula ndakazaka. Ndiye zikatero choncho padusa masiku angapo ndiye timamuuza kuti achimwene iniyoti moyo wanu watha, simuzabwerera sonkucha kumalawi. Kodi zikumveka? Koma mwina mungalandire chisomo mukamapanga zimene ife tikukuuzani. Foni lankhulana ndakazanu, mwauze kuti ntchito ndasiya kujaku ndakayamba kwina kwa malipira abwino. Ndiye awa ayimbe foni, ayimbira kumene kuja mwasiyana nawo kuta 2 days ndiye kuti ndiyimbe ndine alamu achimwene ajatu kuno andithawa. Munthu udakali ndi moyo, achimwene aja kuno anditani andithawa. 3 days ikatha amwene lankhulana ndakazanu mutumize ndalama imene imakhala payment yomaliza. Nambala yakuti Western Union ndatumiza, akazanga ngama ndi zimenezo, kusintha kuno madola zizipezeka kuti chama 5 million tamugula munthu basi. Mawu omaliza ndiyati nawo mukafika pa guwa nsembe Raziteki mutimvese okondedwa koma mosamala kwambiri. Mukafika pa guwa nsembe Raziteki ndikaholo ndiye chiguwa ngati chitabulo chomwechi anayika pamwamba, ndiye mbali mwake mwaguwa nsembe limeneli mumakhala atsikana amakhala atadzola milomomu za ledi zijamati ledi lipstick. Ndiye atsikana amenewa amatchedwa kuti the Lady Devils. Kodi zikumveka kaya? Mukanena kuti the Lady Devils ndikunena weni uja kwa inu amene mmasapota timu ya Manchester. Tikunena Lady Devils wake uti chifukwa the Lady Devils atsikana amene amakhala pa guwa nsembe limeneli amalipiridwa ndi banja limene limachita sponsor timu ya Manchester United, the Grazer family. Kamukulimva kaya? Na izi zofirazi zimayikidwa mbuzi, zimatchedwa kuti konode kapena kuti ni papa. Ufa oipa kwambiri omwewu mukupaka mpaka lero umalowa mchalichi vasopu. Tasala pang'ono kukocheza ulendo kupita kwatu. Samalani niso paka mungakakhumudwe mutapanga zonse kwa kuti chokani kwa inu. Mungakakhumudwe. Yesu akuti inde ankhandwe alinazo nkhwimba zota. Kodi zikumveka izi? Inde alinawonso mapiri otanimo obisalamu, koma mwana wa munthu alibe ngakhale pota musalirira pilo pa ulendo. Samalani ndizo zola zopakapaka.
zofira zokwanedwa zachokaku pakuti mmawa Mulungu tilibe ndipo chilichonse chimene mawu Mulungu sadatipase kuchita tisamale pafuna kuchigwiritsa ntchito chifukwa chingabweretse ziwanda pa ife. Ndi atsikana amenewa amagwiriza mipeni m'manja mwawo. Ndiye munthu uja mumamanga bwinobwino ndiye kuti ndinanyamula ulendo naye mumakwera naye masitepe ndikukafika pa guwa la nsembe lija nkumuyika. Ndiye mukayika mumalandira mipeni ijagwiriza maledi devils yaja kazikumveka kaya. Ndiye mpeniwo umafanana design yake ndi chimene chimaoneka ngati stika ya pamalaya ama Manchester United amajambula mkango atanyamula chonchi ukukuma khala ka free finger of death enyake amaicha kuti satanic fork kazikumveka kaya. Ndiye imeneyo amakupasani mbale ndiye mumayang'ana o munthu uyu mtima uli mbali ndiye mumanyambula kampeni kaja kali ndi masensa mukangozika chonchi kama fampuka mkatimu kwa ndikukokolola chonse chilapachi kufamphulira paja pantunda ndiye kuti holo yonse ikukaonerera nsembeyo mmanja kuti wa zimenezo ndapangapo katatu. Mainda abambo ndisoweka chifundo chachikulu koma so inunso musamale chifukwa dziko silili chimozimozi. Kodi zikumveka zimenezi? China chimene ngakulongosola ndi makosana chimene siningafune kuti inuyo muchiponye nachi. Munthune mukundiona pano pofuna kudzama ku satani mumamvapo za Bermuda Island munamvapo kapena kuti Bermuda Triangle ndikachirumba kameneka ndikodzadza ndi mizimu yoyipa. Ngakhale mukakafusa achitetezo kwa America anayika lamulo kuti ngati ndege zikuuluka pa Bermuda Island isauluke kuchepera pa 50 above sea level. Chifukwa ikatsika imatha kugwidwa 3 days 4 days ndege ili pompo. Malo amenewo ndidakakhalapo pofuna kuzikhwimitsa ndi ziwanda nakhalapo 9 months. Ndimamva tebulo kumamva masipuni kuti nthawi yakudya yakwana koma wondipasa osata osamudziwa. Ndingomva chamma 9 kampando ndolakakoka kampando kukhala ndidziwa kuti pamene papakhala cha ndio muzingomva mawu ngati mwana wang'ono kudziulula. Ine ndabwerane dzina langa ndine Dulumaisi dzina la chiwanda. Ntchito yanga ndikulezeresa wanthu asakhulupirire Mulungu. Chapita kodi zikumveka zimenezi? Makosana kwa ine kukhala malo awa ndimaona kuti nchinthu china chapaderadera chimene chidafunika chifundo cha Mulungu chifukwa kutera kundiye kuti ziwanda zimalowa kuti zikhazikike mkati mwanga. Ameni mpingo. Kodi zikumveka ndikufotokozazi? Izitu sindifuna mungodziwa ayi koma ndikuti chifukwa cha Mulungu wanu amene inu mumampembeza amene inenso ndayamba kumpembeza musanyoze ali ndi mphamvu zokwanisa kuombola ineyo ndili pano. Kodi angakanika inu? Angakanika inu? Amayi abambo tikupembeza Mulungu woona mchifukwa chake ife tili pano. Chinthu china ningakugayirani nchakuti kuchipembezo cha sataniki munthu akatuluka pa high level imene ndinali ine samamulola kukhala ndi moyo chifukwa cha zinthu ziwiri. Chinthu choyamba munthuyi amakhala atalowa mu manati website KVG. Ndiye kuti iweyo umakhala uli ndi information pa phone pa ndiye kuti chifukwa chakuti makodi ali mutu mwangamu muzingotosa pano pa internet pa program. Ndiye kuti ndili pano ndikhoza kudziwa kuti lero msonkhano wa chipembezo cha Satana ulikuwa kuti chifukwa cha manambala apa website amene amakuphunzitsani aja. Kodi zikumveka zimene zimakosana? Na chifukwa choti ungagulisa information ukafika pamenepa umakhala most wanted kuti uphedwe.
chimenechi chimandipanga kutama Mulungu amene ndikumtumikira ine lero. Mukamusiya mulekeni, koma ine sindizamuleka. Ndili panja pa chipembedzo cha sataniki chaka chino ndi chaka cha namba 7 ndili panja. Sakandipese kapena kundipha, chifukwa mphamvu zawo sizifanana ndi mphamvu zawo mwapamwapa. Ndipo ine ndabisala kungaka ya mphamvu yache, kote kuti mivi ya usana ngakhale ya usiku singandipeza. Muchedweranji kuyenda pa mtetete? Kobisala kulipo, ine ndabisala kumeneko. Anzanga amene adatuluka anaphedwa. Michael Jackson adafa, kumbukirani. Kofi Annan adafa, kumbukirani. Wakondedwa nzika anthu otchuka odziwika amanali mchipembedzo chimene chilero kulibe, chifukwa atatuluka anakakhala panja popanda chitetezo. Koma ine kothawira ndakupeza ndiye kwa Mulungu. Kumene ziwanda sizikaniko, kutera kwa amene muli ndi Mulungu musaope ngani tikunenazi ake. Koma amene muli pa mtetete pa sopo zikupezani ndithu, chifukwa zikupanga operate pakati pathu. Zikumveka kodi okondedwa? Chinthu china chimene ndingakufotokozereni okondedwa pa moyo wanga, chimenechi ndimakonda kuwauza wanthu, ndipo sindimafuna kuti ndidziiwala. Zimene ndikukufotokozeranizi ndi zina mwa zinthu zimene ndimaona kuti ndi bwino ndigawane nanu. Ameni. Siku limenelo ku msonkhano wa chipembedzo cha Satana adalengeza kuti Satana abwera pa 27 September 2007. Ndi abwera kuti tonse tikanta akatira mkulu. Kodi zikumveka zimene? Ndiye masatanisti tonse tinali excited, kusangalala kuti tikaona nda Mulungu wathu. Tonse timakonzekera. Msonkhano ukachitikira ku Toronto ku Canada. Ndiye nthawi inakwana tonse tinayamba kupita ku Canada kuti tikakumane ndi Satana Mulungu wathu, komanso mtsogoleri wa chipembedzo chonse cha Satani goshi. Makosana nkhani iyi imandichitisa chidwi. Siku lidakwana la pa 27 September chaka chimenechi tinadzaza muholo anthu osatsikira 800 kudikira kuti Satana akubwera timuone. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani. Tinakhala 9 koloko aliyense wakhala paja pa mpando pake. Pali chinthu china ine ndikuwuzeni, kusamvera kumachitika pakati pa ana a Mulungu. Koma ku sataniki kuli oda, amamvera, amasunga cha mwambo. Ina ndi madabwa kuti amene tili ndi zamoyo mwano 6 koloko ndi pamene tikunyamuka ku nyumba, koma msonkhano ndi woyamba 6 kolokoyo mwano. Koma ine ndinaphunzira kumvera. Inu simunandipeze pa nena mmene mmalowa muno, simunandipeze chifukwa anati chani 6 koloko. Tinaphunzira kuchoka kumeneko kuti kumvera songa ndimamvera Satana ndisiye kumvera Mulungu. Choti chabe sanja olobeya nipita, olokabudula nipita, bola nthawi ndikaita makosana. Chinthu chimene inu mukuchinyoza ena amalemekeza zinthu zimene zilibe moyo. 9 koloko mabwana tinali titakhala paja pampano. Ameni. Ameni. Tambera. 10, 11 praise and worship idayambika. Nyimbo zolemekeza Satana. Mukazipeza nyimbo zimenezo ku mipingo ya Chipente ziliko zikuimbidwa. Mipingo iyo ya uje ndi ya uje mungakanenere nyimbo zimenezo zilipo zikuimbidwa. Kodi mumadziwa anzatu ma Seventh Advent kunena kuti uthenga wanu mpang'ono koma nyimbo muzive chimenezo kuyambira lero. Ngati ufumu wa Satana umagwedezeka ndi chipembedzo cha Seventh Adventist si uthenga chabe ayi, koma cha chifukwa mu nyimbo yanu simumapezeka dontho la nyimbo za ku Babulo. Simapezeka. Mumapezeka kuimba kokha kochokera pansi paja
pantima zimangovuta kuti eni yakenu simudziwa mphamvu ya chipembedzo chanu. Mavuto ndi ati ndi amene mmangoganiza kuti ndinofanana ndi auchi, koma ayi. Na nyimbo zinayamba kuimbidwa kulemekeza nda Satana. Chama 2 tinadabwa kuti holo imene takhalayi basi nyale zayamba kuchotsa kuwala kandima basi bii kandima. Kenako tikuona kuti silingi ya kutseguka. Sindidziwa kuti nyumbayo inali ya mastezi angati, koma ife tinali floor number 2. Kumwamba kwayamba kuta kutseguka kwenu osaona so kanthu konsept ngwe kumwamba kumata kumaoneka. Ndikuti pamenepo nyimbo zija sopano zayamba kumveka mwachilendo chifukwa oyimira Satana ku dziko lapansi ma president ngati Henry Kuruseni, Albert Pike, Lester Crowley atanika ale pamalopo afika kale alowa ma Soviet Grand Commander abwera sopano ndekuti Satana adi wasala pang'ono kuta kubwera. Tonse sopano nyimbo zija zayamba kuzizira kamvekedwe tayimirira tonse mantha ngati pali tsiku limene ndidaopa, koma tsiku limene ndali ni mantha kubasa. Tonse tikungoyang'ana kucha kumwamba tikudikira kuti tione ndani Satana. Kumwambako kudayamba kuoneka ngati chimpukutu chokhala ngati chintambo, koma muja uonekera ngati mwezi ukafika kuti wafika pa laundi mkati muja mumaonamo kanthu kamaoneka ngati kena kake. Basi kamaoneka ngati kameneko pang'ono, basi chinthu chija chinabwera chinayenda ndikukakhala pampando pamene tidasunga kuti mpando umenewu ndi pamene pakhale nda Satana. Makosana ndiye kuti holo yonse ilizi sindikudziwa kuti wala kupuma tinkapuma titauma kuumira nda Satana. Koma inu mulipe pamene Mulungu wanu ndi wamoyo. Mainda bambo tichitepo kanthu tiphunzire kulemekeza oposa Satana. Tamvera chimpukutu chichitatsika pamenepa chimene ndimafunira kuti chinthu chimene chindizikuwuzani ndi zimene Satanayo adanena. Chimpukutu chichili pamenepa ine ndalephera kuyang'ana kuti kapena ndiona kuti ndi munthu ayi kodi nchani, kodi pamene papa ndinene kuti ndi ngelo ayi ndi chimpukutu basi chomaoneka ngati chionekera uko ayi ngati chifungafunga mkatimu mukungooneka kamene koko kayadapanga masenga anji Satanayo akuziziwa eka. Koma Satanayo muchimpukutucho mudatuluka mawu akuti Yesu Kristu amene adapita kukakonzera malo anthu ake, malo aja adatha ndipo akubwera kudzatenga. Basi mawu amene adalankhulidwa mmenemo ndi amenewo. Nthawi yomweyo adata chimpukutu chija chinanyamuka tonse kumachiyang'ana basi chataniso chapita. Kodi zikumveka zimenezi? Kunabwerera konse ndikutsekeka, koma padatha 20 minutes palibe munthu wina aliyense amene amalankhula muholomo, tonse tinangoti zii. Kodi zikumveka zimenezi? Kenako adayimirira Lester Crowley, the world most outlandish satanist, ndi akulankhula akuti si tonse tamva, akuti tonse tatani tamva. Ndiye tusopano pano tipange pulani imene tingalepheretse kuti anthu asakalowe kumene akuti kwathamalako. Tamverana mainda bambo, mpaka lero sinimalephera kunena nkhani imeneyi. Ngati amene simukudziwa ndinuyo kuti Yesu akubwera, koma ngakhale mfumu wa Satana ukuvomereza kuti Yesu asala pang'ono kuta posachedwa. Ine ndinamumva mkukamwe akulankhula kunena kuti Yesu Kristu wasala pang'ono kuta
ndiye zokambirana zimene zinali mmene mutsopano zinali zoti tipange bwanji kuti anthu asakalowe kuja kumwamba. Ndiye tsiku limenelo panali mabungwe awa, tamvera mukhale pe, panali Illuminati, Club of Rome, olemba mulemba mawa nthawi yatha, Opus Dei, CFR, Title Commissioner, Rockefeller Empire, Fabian Society. Ataika chinsalu pasipo adaika mawa akuti the aim is to build the city of dragon. Kodi sikumveka izi? Amainda bambo amenewa amakhala ndi saini ya X. Pamene pali mabungu amenewa pamakhala saini ya X. Imatanthauza kuti we are controlling the world behind the screen. Kutanthauza kuti mukamaonera video chithunzi mumachiona ndiye kuti mphamvu ya chithunzicho ili kuseri kwa chaniko. Kasi kumveka kaya? Kodi sikumveka? Now, pamfundo imene itandimvereni chikuchitika ndi chani ku dziko lapansi? Sataniki kupyolera mabungu amenewa ndi imene yayima kuseri kwa zinthu zambiri zimene ana mulungu tikugwirisa ntchito ku dziko lapansi. Palibe china tingachite koma kuzisakira kumalo kumene tingapewe, chifukwa Satana wayima mmashopu, mmagolosale, mmaokala, mzipatala, kodi pati pamene mupite, chifukwa iwowa ndiye eni andalama. Kodi mukundimva ine? Mukundimva? Mukamfuse kontrakita kuti msewu wa 2 meters watala amachaja ndalama zingati? Mukamva kuti imayambira pa 10 million kupita kucha kumwamba. Kodi mwandimva? Chabwino ndiye muwerengere inuyo ka Blantyre tukalonga makilomita ndangati? Kodi Malawi ndalama zimenezi inazitenga kuli achaini acha makobi amene amapereka chithandizo ku dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Musalione kuti dziko lili mmene tikulioneramu kuti ndi mmene likuyenda kuyendera. Kuli achaini acha amene amayendesa cha dziko limene. Ndiye mabungu amenewa ndi kwatchulawa pamene papa anali ndi nthumwi tsiku limenelo, komanso kunali timabungwe iti topsa kwambiri. Tizaphunzira bwino mmawa kapena mkucha. Timabungwe timeneti ndi Jesus Seminary, ndi bungwe etu limenelo, non-government organization. Black Sunday tizachedwa pamenepo, chifukwa Black Sunday ndi pamene tizapeze Sunday law imaphunzisidwa ija kuti kodi izi ndikuzimva lerozi nanga ku Sataniki zinali bwanji pamene amakhazikisa gulu la Black Sunday akukonzekera zotani za Sundayzo, nanga adayamba kukonzekera liti? Kodi zikumveka izi? Ine ndikungochapika ndikamamvera kuno ndikuganiza kuti ndafika kwatu. Ameni. Ndafika kuti chifukwa zimene tinkaphunzisidwa za zimene zikhalepo pokuzana ndi Black Sunday ndi zina mwa zimene mukuzifotokoza muno, koma ine ndiwonjezera zimene simuziziwa ngati nkotheka sonkhano wina kapena umwe uno Mulungu akalola. Amen. Fox Sisters, the Human Rights Manifesto, akatundu amene wa Human Rights Manifesto ndanyamata opsa kwambiri, ndamene agwetsa malamulo a Mulungu, ndamene anagwetsa akulimbana ndi kugwetsa Sabata anthu ake ndiyati ndi amene. The Human Rights Manifesto ndiye pili ndi the New European Identity, achaini ache ama ID ndiyati amenewo. Pulani imene ya maiti naiziwa kale kale, ndipo cholinga chake nchani? Anyamata amenewa ali ndi kufotokozera ndi zolinga zake zonse. Akatenga nkhope zonse za ife kuphatikiza zainu. Kuli ofesi mbali ina cha ku Geneva kumene nkhope zanu zidapita ndi amapancha pa skrini twaibu.
ndiye kuti atwaibu onse adziko lapansi amabwera pati pamenepo. Ndiye kuli satanic priest Albert Davite, iyeyi amayima pa nkhopezo nkumanenerera. Nina kungodabwa kuti moyo suku yanda bwino chipangisire ni IT. Kungodabwa kuti kulimbana kukuchuluka chiyambire ni chama IT. Pasokwa mainda bambo. Titani pamene tayandikira mu ufumu wa Mulungu. Nini mantha ine chifukwa zimene zikukuisidwa ntchito ku dziko lapansi. Tikhala bwa. Tikadapeza china chimene tingamadye popanda ndalama nkalati maganyu tisiyaso kupita ku banki koma tipanga bwanji akhala pa ufa khani yosausi. Mabungu amenewa analipa okondedwa analipo mwepo kukambira anatu mmene alepheresere anthu kupita kuja kumwamba. Anyamatawo amabwera ni mapulani ama ID ndi zina zotero. Ndi zimene lero mukuzimva kuti akupita nakakwera ayamba kufuna kupanga digital cha ID. Samatero makosana japo tiphunzisa. Hayi siza lero hadasiyamba kalekale. Kodi zikumveka isokondera. Tamverani. Kuli gulu lina loopsa kwambiri limene limatchedwa kuti One World Dream. Amene wandi akatakwi ophatikiza zipembezo zikhale pansi pa ambulera mmodzi wamkulu akhale papa. One World Dream. Ndanyamata osausa kachitidwe kake amenewa. Hakuyenda mipingo ndikumapereka ndalama ndikumapanga zijama zichapasta ziflateno. Zimamveka bwino tanzatu achipente zimenezi. Ndiyama mva bwino mafulatenos. Ama itana azibusa. Amipingo siyana kakumane kuti kumene kumwatsoka wa 7 day kupita nawo kukadya ndalama za One World Dream ulipatsoka. The Jesuit and the sports amene wandakatakwi amene akupanga chipembezo cha mpira ku dziko lapansi. Adatenga mpira ndi kujambula dziko ndi adatenga satanic arm ndi kugwiriza choncha kuti World Cup. Kutaka sonkhanisa chinyamata ndazibambo osazimvetsa azimayi wathamanga magazi kuti wonse waunchika pamodzi awalowese chipembezo cha mpira ndipo chaka chilichonse anthu 6 dziko lililonse amafa kuperekedwa nsembe chifukwa cha mpira. Ku Malawi tangopha anthu awiri wokha akusala 4 mukhale phee kufika December muvomera ndi kunenazi. Khani yosausa. Ndiye pali a peace plan, pali Galabandu, komanso 5 Star and Istra. Khani yosausa. Amenewa ndiye zimene apanga angopanga maperfume ndikwaika kuti 5 Star. Kupanga zitenje za 5 Star. Kupanga ma-t-shirt a 5 Star. Ndikuzipereka kucha kudziko lapansi. Pomwepo kunyada kwalowa mitima ya wanthu. Chifukwa cha 5 cha iyeyo ndi Star. Mundabwa madamu mukanaphika mazitu takangosonkha wekha ndi 5 Star. Kodi zikumveka isokondera? Ziwanja zikugwira ntchito kuti sokonezera charity. Koma ife tikuzikana muno. Ndipo tili ni ntchito yayikulu. Amainda bambo mukamapemphera kugwada pansi musagwade mwachibwanabwana. Chifukwa timu imeneyi ya ziwandayi simwationa tili kusonkhano kuno. Ili kutali yazungulira chauko. Kudikirira nsonkhano. Ati aphweke ndani. Kodi zikumveka isi? Samalani pochita zinthu. So magulu amenewa analipompo kusonkhanitsa zochitika zoti zilepherese anthu kupita kuja kumwamba. Ndiye ine amanditenga nkumapita nawo mmasukulu amene amaphunzitsa zinthu zimenezi. Choncho ndili ndi information ya makampani azakudya asataniki. Ndili ndi information ya makampani azozola asataniki. Kuphatikiza zozola zaonso za sataniki.
Masymbols anzitenje nzovala mmalaya ndi information. Amaindi abambo tamverani. Ngakale mmene zipatala zilili ku dziko lapansi ndi information. Kotero kuti apa pathu pa sento mukupaona panzuzupa tindimamva mpali kidokta alipo atatu. Kamuzu sento alipo 4. Kuti ata chifukwa munthu satanist wapamalo kuti achite geni mphamvu pa wiki amafunika 1 teaspoon ya blood. Ndi azikaitenga ku ndanyamata amene akutulusa ma scholarship amphamvu kwambiri. Basi papa umva kuti College of Medicine kungotecho chipa umva kuti basi tieni ku Cuba kukaphunzira za udotolo. Akapita 10 abwera kwa atatu abwino follower basa joina ngati anali anu Adventist kuti anapita komali nchali chichano akamabwera kumeneko muzaona kuti mayimido awo siazamapemphero ayo agwa ndako atumiza mzipatala boma likudziwa kodi zikumveka simenezi. Amaindi abambo musalione kuti dziko lili chimozimozi. Mpingo tamverani ino ndilankhule molakwa kunena kuti chipembedzo choitanisa magazi, chipembedzo chotenga magazi ndikumagwirisidwa ntchito chikuchitika ku Malawi ngakhale pamene tayima pano. Kodi zikumveka izi? Bwana wanga wapita ku Mozambique kawiri mondondoza kumene kuli Al-Shabaab. Kodi mukundimva ine? Koma chichitikira ni zimenezo maguwa ansembe atatu abukanso ku Malawi. Mmene sopano kuphana mwakumva kucha kwayamba kuchitika. Akumakatolera magazi information yovuta kuifotokoza pagulu. Kodi mukumva? Ndakumantenga apereka ndrama kwa nyamata pa njinga kutazipanga business itiyo imene ndiantenga nzimayi kandi zibambo ali pa njinga basi gwebede kuchimphanga kumene akumachitako basi akati pa bigiri pompo kweshe basi gabigiri pu basi gwe chimuntu chikujisiya pomwepo ulendo naye. Kodi zikumveka zimenezi? Pali connection ya maulendowa ndi chinthu ichichi. Koma amaindi abambo ndizovuta zinazi kuzifotokozera chifukwa inanu pakamwa simusuka pakamwa mutimangisa tisadamvere zambiri tateni zimenezo tizisiye tipite pena. Ameni mpingo. Ameni. Koma tidziwe kuti dziko silili chimozimozi. Kodi zikumveka zimenezi? Dziko latani labalalika. Mudalakwa mulini mulandu. Sina ngati nkanena kuti tikufuna tiike mbusa pa mpando. Inu muli ndi mpando wokhala chivumbuluso chapter 13 mamwiwala akuti ndipo anayiona njoka ikutenga mpando kuyika ku dziko lapansi. Njoka muwerenge chapter 13 ikuyika mpando ku dziko lapansi ndipo mafumu a dziko lapansi akhale pacha. Unamva verse imene lija munapaona? Mafumu a dziko lapansi akhale pa mpando umene njoka yata. Inu achalichi muli ni mpando ku dziko lapansi kuti mungayike president. Muli nawo mukansankha mbusayo mpando wake uliku oti munkhazika chifukwa mpando ulipo ndi wa Satana kuti akhalepo. Inu wanu muli nawo ku dziko lapansi muli ni mulandu inu mwampachikisa mu. Ameni mpingo. So okondedwa ndikupira kuti mukundimva mmene munthune ndayendera kufika liti lero. Tindisa mbiri soti tikambirane pano koma pano okondedwa ine ndimalize ndikufotokozera bali chintu chija cha zimaso chikumandionesa nthawi chayaka. Okay. Mmenemu ndi mmene moyo wayendera kufika pa muyezo umene mukundiona lero ine pano. Ameni mpingo. Ameni. Okondedwa tamvera. Mawa ndi nkucha tiphunzira Aefeso chapter number 6 kuyambira 12 kupita mmusika ndi verse 9 kupita uku akunena kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndicha koma nawo macha maukulu.
koma Paulo akuyamba ndi vesi lina mwambamo akuti chotsalira abale tazilimbika ni nkulimba kwa mphamvu yake. Kodi zikumveka zimenezi? So ine ndine mulendo kunyumba kwanu lero, ndiye mwandika pa balaza zonse zilipompo, ndiye inu ndaka zanu mukutuluka nyumba mkuima pa window atwaibu tikupezani koma mulimbe mukhala nyumba. Zikumveka ngati ndi zimene Paulo akuchita. Iye ali pa ulendo wopita kumwamba, ndiye akuti abale chosalira tazilimbika. Waonamo cha so dziko liokondedwa likuyenda koma mobalalika. So mmene Mulungu anandiyitanira nthawi yanga ndiye yatha tsopano ndamaliza 1 hour ndangosala 7 minutes. Koma nimafuna kuti chimene chindingo chimaliza pang'ono tandikhululukire. Zikumveka ndidule koma ndibwere chigawo china ndinene kuti mwina inu anthu nonse tsopano mukhoza kufuna kudziwa kuti kodi nanga ndinatembenuka bwanji mtima. Momwe ndizofunikira pomwina tizingokambirana izo ndiye muziti ndiye kuti adakali konkoto nanga anatembenuka bwanji. Koma ndikufotokozereni mene ndidatembenukira. Munthu ne okondedwa ndinatembenuka ndithu mtima, koma chinandivuta nchakuti ndinali pa ulendo osakasaka pamalo pamene ndingakhale moyo wanga ndikumva mtendere. Amen. Amen. Tambera ndinatembenuka chonchi mtima. Tsiku limenelo ndinali ku nyumba kwanga kumudzi kwathu, ndamanga nyumba yabwino zonse zabwino ndikukhala mnyumba yanga. Ndiye mmawa wa tsiku limenelo ndinatenga Satanic Bible la ili tikuwerenga lanuli, ndikutenga Korani mabuku ngatanga atatu amenenso agwiriza zipembedzo zingati zitatu, amenenso muli kulankhula kwa milunguso ingati itatu. Ngati mukufuna kumva mawu a Yehova muvundukule Bible. Amen. Ngati mukufuna kumva mawu a ala mulungu wa Islamu muvundukule Korani. Kodi kumveka kwa sawiri tofanana ndosiyana. Ala ndi wina, Yehova sondeja ndi wina. Kuti mwadziwe musonkhanise Korani ndi Bible muike pamodzi ndiye muzimva zolankhula zawiri. Akadakhala amodzi bwezimana kulankhula zinthu zofana. Ndiye ine ndikuwerenga. Kodi nnene kuti tsoka, koma lero ndikuti mwamwayi ndinavundukula Bible Yohane chapter number 17 verse number 3. Alipo ali ndi Bible atawerenga. Ndandiwerengera mawali pamenepo koma mwachangu kwambiri. Yohane chapter number 17. Makosana tamverani paliponse pamene mwakhala. Ngati mukundiona ine pano kuzama konseko tidazama kusatanikiko. Kodi mukundimva? Palibe munthu amene akadabwera kuzandilalikira uthenga wabwino chifukwa ni maopsa mchuma mapezekedwe anali wovuta, munthu wosonyeza kuchangamuka kuthawa. Palibe mbusa amene akadaganiza zobwera kuzandilalikira uthenga wabwino. Komanso kumvera uthenga mawayilesi timatseka sinali mbali yanga. Panalibe mtunda zibowo zonse zimene zikadapangitsa kuti mawu a Mulungu alowe mkhutu mwanga panalibe. Adafunika Mulungu yekha. Tawerenga. Mukumva kodi mpingo mawu mawu amenewo ndi amene adapezeketsa ine mukundiona ndayima pano. Mawu ake ndi ati ndi amenewo. Chidachitika nchani? Nditavundukula mawu amenewa ndidayamba kuwerenga kuti akadziwe Mulungu woona yekha mwa Kristu Yesu amene munamtuma. Ndiye mumtima mwanga ndikuwerenga mawuwa munabwera funsolo ndi nkati kodi ndiye kuti kuli Mulungu wina amene ine ndikuyenda kumkhulupirira koma kupyolera mwa Yesu Kristu. Kodi alipo Mulungu wina woposa ala kapena Satana? Mtima wodelera sopano. Kundelera ndani?
Yehova mulungu wakumwamba. Ndiye nthawi yomweyo ndapereka funso limenelo, ndinamva mchipinda changacho ngati munthu akuyankha kuti ndiye ndinacheuka sindikumuona. Kuyang'ana uku amene akuyankha sindikumuona. Ndilinso pomwepa kufunsa kuti ndiye kuti kuli mulungu wina amene ndingamkhulupirire kudzera mwa Yesu? Kodi amene ndi ndani? Akuti ndilipo. Ndiye mawu amamveka kuti munthu akulankhula ndi mawu omveka ochita eko mchipinda chonse. Nthawi yomweyo makosana ndiye kuti maso anga ali pa baibulo lija. Kenako ndinadabwa kuti ndakakamira kuti mpotokole mutu chonchi ndikukanika, kuti nditembenuzire uku ndikukanika. Ndiye kuti munthu wamkulu kwambiri ali pa ntchito afuna kuthana ndi mfiti yodyala. Kodi zikumveka zimene? Kenako naona kuti maso kuti ndiphetire chonchi ndikutaninso, basi maso angukakamira pachani pa baibulolo pa vesi lomwelo. Ine ndikufunsa oyankha akuyankha. Ndakuti tamvera, ndabwera kuti ndikuonetse kuti ine ndine osiyana pakati pa ine ndi mulungu ala ndi osiyana. Komanso satana sangayambe nkuyamba komwe. Ine ndine Yehova. Lero ndikusiyanitsire pakati pa ala ndi ine. Awiri ife siwofanana. Ndiye kuti ndili chiweramire pansipa thukuta layamba kutuluka. Sono atangomaliza mawu amenewo, ineyo ndimaganiza kuti pamenepo ndiye kuti tsopano ndinakomoka, sindinalinso munthu. Yakundionetsa kuti bwera ndikuonetse. Ndiye kutsogolo kwanga anayala nsalu ngati mmene ayiyalira iyiya. Ndiye inali ndi nzera pakatipa. Uku kunalembedwa Yehova, mbali inayi kunalembedwa ala. Kodi mukundimva makosana? Ndiye kuti ine Yehova ndinalankhula kuchokera m'Baibulo. Ala adalankhula kuchoka m'Korani. Ndiye ndadza kuti ndikusiyanisire pakati pa awirife kuchokera ku zimene awirife tidalankhula kuti ife ndiosiyana. Ndiye ukanayala ma verse 21, ukusoma verse 21, ndiye adayamba pamwambapo Exodo akuti usaphe. Ameneyo tu Yehova. Mukundimva? Koma mbali ya uku adandikira verse Korani chapter number 4 kandi verse number 8 ka akuti inde mukampeza munthu ndipo mwasemphana naye chikhulupiriro mumphe. Korani pimene Yehova akuti musata. Ala akuti zingani pakhosi. Akutsika akundifikisa pena. Akuti koma mwamunayo akhale wamkazi mmodzi, chikhulupirironso chimodzi. Ucha Korani kandi 8 ka verse chani akuti inde tamvera iwe mtumiki wayang'anya azimayi amene wakukomera maso, utenge awiri atatu mpaka anayi. Uli ndi mwayi umenewo mtumiki. Kodi pamene pa milungu ikufanana, zolankhula zikufanana, okondedwa mwachidule nkhani inayenda choncho. Ndinachita list down kankhani kameneka ndimakatcha kuti satanic verses in Quran yokwana mpaka 21. Kazimveka makosana. Nditatha kuonesedwa zimenezi kusiyana pakati pa milungu iwiri, sipana anabwera kuzanditenga kundiuza kuti tiye ukaone kwa amene amakhulupirira satana kumene amapita akachoka moyo wa nthawi ya pansi pasi. Ndiye ndinangodabwa kuti ndikumva mfuwu wakulira kwa anthu, chitseko chatseguka. Ndiye panali korido pamwambapa, kudzanja lamanja kumaoneka kowala bwino kwa mtendere, akundiuza kuti kumene kundi ku paradiso.
koma uku kuonaku imene ndi chani ndi gahena kumene kumapita anthu ota ochimwa. Ndiye kuti lero ndikuonese makomo 40. Ndiye kuti khomo lililonse mumafuula munthu akulira ndi moto, koma alemba ntchito pamwamba pa chitsekopo imene yampititsa mmene. Nimachita chidwi ndi khomo nambala 31. Nditafika pa khomo limene napeza kuti ngelo akundiuza kuti uzimva ndiye mumamveka mawu mukulira munthuso kwambiri moto ukuta ukuyaka. Ndiye kuti pamwambapa akulemba kuti amenewa ndi amene anati ndikubwera koma sadanyamuka. Nkhani imene imandichitisa mantha. Kutera kuine lero kundiimbira foni pano. Muli kuti kaya mukundifuna bwanji? Ndikuwuzani exactly pamene ndili. Koma kumanena kuti ndikubwera usakubwera. Ndanyamuka usananyamuke. Anzanu alowa nazo ku gahena. Samalani pochita zi. Sono ntabwerera kumeneku ndafika pa khomo. Ndiye ngelo anali ndine anatuluka mu gahena chitseko. Ndiye akufunsa kwa Mulungu akuti ndikutseka chitseko. Ndiye akuti ayi usatseke. Ine ndine Mulungu wa zinsinsi. Koma zovumbuluka ndizana amene yapite akafotokozere zonse za kumdima kuti dziko likadziwe choona. Amene yabwerere akalalikire uthenga wabwino. Pamenepo tu ndinadabwa kuti ngelo akutembenuka akundikodola nkunditulutsa kunja. Nditangotuluka kunjako ndinayamba kumva kamphepo, kenako ndinayamba kumva kuitana mkazanga ndi ine tikamakhala timapangana amwene. Ndiye ndikumva kuti amwene. Kutsitsimuka kwanga kunali kuti kumeneku okondedwa kuchokera tsiku limeneli uthenga omaliza umene ndinalandira nditangotuluka pamenepa. Uthenga unali wakuti anandibweresera akazi awiri munthu umene nali pamitala. Kodi mukundimva? Ndiye anandibweresera akazi osanga awiri pamodzi ndi ana. Mukundiona pano uku ndi uku pamodzi ana 9 ndizocheza. Ndiye tamvera. Sono ndafika pamenepa ndiye akuti tabwera kuno. Ndi anatenga ana onse aja ndi akazi onse aja akumalira. Ine ndikumamvesera. Kumayendetsa nkwapitisa kutali. Ndikundifunsa kuti ukumvanso? Ndene nayankha kuti ayi sindikumvanso. Akuti pita usakamve kulira kwawo. Kamukutimva kale? Mmene ukupita usakakhale ndi mkazi kapena ana. Ine ndakuita. Kukadakhala kuti ndikungomva mwaziwandawanda ndikadaganiza kuti mwina akundiuza kuti kunokosa kwatire. Kapena ana asakhaleponso. Kapena mabanja wose ndasiye. Koma panali uthenga umene amandiuza. Uthenga woyamba umene ndikulandira ndi wakuti ndikuyenera kusiya. Ndiye ine sopano ndatembenuka mtima ndikhalanso ndakazi awiri. Ndiye ndinapita kwa mkazi winayo kukamuuza kuti mzanga iwe ndine ukwati tikusiyana liti lero. Makwasana musachione chopheka ndikunena ine panochi. Kukamuuza mkazi woti si unayambane naye chilichonse koma chifukwa cha Yesu kuli ana ndikumuuza kuti lero tikusiyana lero sichinali chopheka. Koma ndinamvaipisa alima bye tizakumana ngati uchita bwino mulemerero wa Mulungu. Koma ine iwe ndine lero tikusiyana. Analephera kudandaula ndikumusiyira magalimoto 4 ndi nyumba ku area 9. Ndikunena pano nyumbayo ili ndalimayo. Anakwatiwa ndi munthu wina wa ku Mauritius wolima zimbe mamilionea kumene koma satanista zawo makadi okhaokha chifanali wa chikaladi. Tinasiyana choncho ndikundisiyira ayaya anga oyamba. Ndamene ndinaole. Kodi zikumveka Now, kuti ndisakamve kulira kwa ana amatanthauza cha.
ndithu makosana ndikuuzeni pa ulendo wanga upita kumwamba ndikadakhala kuti ineyo ndikumvetsera zimene banja mmene limadandaulira anthu fetu pa zonse ndakuuzani zija ndekuti munthu une ndalemera ndinalinso ni ndalama moyo umene timakhala unali wapamwamba kwambiri. Zikumveka kaya? Tidajoina nawo business za transport, matankala onyamula mafuta pafupi 8. Kodi zikumveka? Matankala aka amenewo ndamene anapangisa kuti ndapita ni malankula amene ndikulankhuliramu ndili ku Blantyre. Sonkhano wanu watu omwe wa end time omwe ndikupereka umboni imene ndikutanimu ndikuperekera. Ndiye ndimanena kuti ntatuluka sataniki basi matraki aja nagulisa zagafu anabwera kuzagula onse 7 kusiya imodzi nagulisa kwa munthu wina koma 7 wa anatenga ndi zagafu osaziwa kuti pagulu lomwe lila 7th day ku Blantyre yako pali mkulu wina ali ndi mwana amagwira ntchito kwa ndani kwa zagafuko. Ndiye anangotenga zimene ndimanenazo ndikupita nazo kwa bwana wake. Pali akulu yena akuti anamunagula magalimoto okwana 7 zina lao Atwaibu sana vute bwana anafikira foto kuza kuti oye mkulu amene janezungulira munthu koma matrakio ndi awa ndikuyamba kwata ndiposa cheba kuti kuchokera ku Blantyre. Mkulu ucha ataona kuti zimene amanena Atwaibu zija ndizoona ndekuti sataniki imalemeresadi mtima sana uta amataka kasuzumira traki iwa kutaya traki ngati chifo cha Yesu fucking amete mtu wasuta sugwira na iyo mwayo ndinangomva ineyo ndine ucha koma ndisachole zina ineyo ndimati ndikupemphe kodi isi zingateke kuti mundithandize ndingachite bwanji kuti ndijoine satani ineyo inu munatuluka munathana nazo koma ine Mungu andithandiza njira yolowera kupemphatu kutanthauza kuti okondedwa ulendo tikupita kumwambawo nosausa kwambiri tili mchipiringu waya limodzi koma tikaonana tikakafika kwathu pamene ena mukapeza kupata pakhomo adyera ndi zimene ndikunenazi kumakhumbira eti zimene zinzosilira izi. Kumainda bambo ulendo wanga nainda choncho kubwerera ku nyumba kulowa nyumba kukayamba kukanya zitumwa zimene timazipembeza kudali ntchito yayikulu kwambiri kugwira yapa kulephera kugwira yapa kenako chitumwa chidaphulika chiutsi phe mpaka faya kubwera kuti zazimise kubwera kuti ayi zinali zamasenga bwererani izizi sindizo makosana kuchokera pamene pasopano ndipanga bwa ndikuyenera ndizidya ndalama za magazi ndiye ndine ndatembenuka mtima ndiyo tinali ni ntchito sopano yotaya kuti koma chomaliza pa zonse ndikuuze ndizo mukalowa sataniki ndikukwanisa mapangano onse amene akuafuna kulevulo imene tinali ifeyo amakupasani mumuti kadi zolona ine naso mumuti kadi amayikapo mumuti kadi 1616 azikumveka kaya koma 1616 anangokopera ndi simbo ya account number ya papa aliyense account number yake imakhala cha 1616 basi kamukundimva kaya ndi anangokopera mugugule mupite kwa America mupite ku Vatican mukafunse anzatu mwapanga sukulu mukapeza kuti account number ya papa imakhala 1616 basi na 1616 ndi simbo soyoopsa satani koma tamverani ndisapite kumeneko khadi limeneli mukakhala nawo mumatsegula ma account m'mabanki onsewa amene mukwaonawo umakhala ndi account ndiye khadi limeneli limathandiza ndalama zochokera ku mabungwe zosiyana-siyana zimangolowa kuchani kwa account kwakoko ndiye umakhala ni ndalama zosowa koyika makosana moyo sopano obwerera kwa Yesu kunyamula banja limene lazolowera kumwe stoko ndi kudya mkaka kunaliko pweteka kwa mbiri kufikira kuti banja nalonso lidajoina gulu lomanena kuti abambo anazungulira cha kwa sukulu zavuta
moyo sopano unayamba kukhala wovuta amene timafika chaka cha namba 4 ndiye kuti umphawi wafika padza unene kutsika sinadziwe kuti kunditsitsako nsaku kunditsitsa mulunguko kuti ndipite pansi yetu amafuna ndizakumane ndiye. Ambuye akudaliseni mpaka mawa pamene ndizaphunzire kuti kodi sopano ziwanda zimagwira ntchito bwanji. Mulungu akudaliseni. Ameni mpingo. Mawa tizaphunzira chinthu ichi ndachisiya chifukwa cha nthawi. Maona malaya amene waiti. Munthune kusatanikiko napanga sukuluyo imatchedwa kuti apiye and disappear. Ndikumveka ndiye tinali ndi ukadaulo omasanduka kukhala mkazi kapena mamuna. Ndiye pamalaya apa ndikufuna mawa ndizakuoneseni ineyo nditasanduka ndili mkazi pamene ndagwiriza. Ine ndilipompa apa kuteko poti ndi ndima sipakuoneka bwino koma mawa masana ndiye muzapawo. Kazi kumveka kaya kazakala kuphunzitsa ena tatuluka pa breki kanjapa muzawo. Pamene papa ine ndilipo bwino mawa poera mudzaona nditasanduka chani mtsikana ndilipompa. Kodi sikumveka so zimenezi tiphunzira mawa kapena tizamalizana bwino mawa kungoonetsana koma poera chifukwa panopa ndi usiku aliyense afuna kuwaona ndiye kwada. Mawa Mulungu akudaliseni ndila bwinonso. Ameni mpingo.